Ilusizi nyhani into yo-single married women ndikucelele yo ibuhlungu. On top of that uthi uphume emtshatweni uyoba yi-floater friend. Khanti ndinichazele i-floater friend uba yintoni. Uhlala ufika ebantwini bezi-friends ezithayithi olu hlobo, bayafana ngayo yonke into, they blend in kakuhle kamandi and ii-bonds zabo zithayithi. Ufike ke wena uzoba yile friend, ufike bezizikweri kamandi, they can interchange neziciko, bayavaliselana, bayabolekana. Ufike urawundi ulolu hlobo uqonda uba nam ndiyicontainer, ndiyavuleka, ndiyakwazi noguquka, ndiyakwazi nonithwala. Uzabathwala nyhani, bazawuthi friend ndiboleke imali, boleke i-1,000 ingabuyi. Friend ndiswelekelwe, ndicela ugoduka nawe sibe phaya ekhaya iveki yonke uzondincedisa ezimbizeni uye naye. Friend ndiya kwi-interview, khandiboleke laa weave yakho straight uboleke. Friend this, mhla uvelelwe nto akho mntu ozawuvela. Xa kuyiwe bumnandini sana kukho u-DJ Zinhle esteke nge-16, baplane banxibe i-outfit, wena uzawuthi uye nomnye umntu ngemisteyiki udibane naye uba hayi bo zitshomi zam, uyalibaleka. It's not you, it's not their fault. It's just that iibhondi zabo zithayithi kakhulu. Ewe bayakuenjoya ukuhlala nawe and uncokole nawe nabo bonke uzive uba bazitshomi zakho, but uyalibaleka. Bane-WhatsApp group babo, banento abaziplena bodwa, kuba sebeqhela uphila olo hlobo bodwa, ayikuba babi. Kukhona abantu abahlala bezi-floater friends throughout their lives, they never fit in anywhere. It's okay. Sizezo floater friend okwethu, silapha ku-TikTok sizawutshoma nani tshomisa. Oku umntu wayeyi-floater friend from high school, wabheyilwa ngumtshato, wahlala emtshatweni noba ifriend unayo noba unayo uba busy nguwe nabantwana bakho and whatever else. But once uphume kulaa institution yomtshato uphindele ebantwini, uyawuba yi-floater friend umlibe and ubone into yoba wena you are required to do tremendous things to maintain friendship. Uqonda uba guys, can men be right in that?